Yalwkma Moyal bai wachijak 56 bisi khipi Yalwkma Moyal kok malaimung bai twibuk khulumma ter eba Ganga Puja tini Yalwkma twisani twi kwtharo Ganga Puja rilaikha. Yalwkma Moyalni Panchai Roktopodo Jamatia bai Robindra Jamatia ni saktharmung bai taklaibo haino hai hohom dohomni bisingtwi khlaiwi nukhung hamarini bagwi, moyal hamarini bagwi, hoda kami hamkraini bagwi diyai laiwi, suri laiwi, chatwi satrai soklaiwi Yalwkma Moyalni lukurok twibuk khulumma ter hinlaikha. Taklaibo haino hai thangnai bisi slai taklaibo taibo naithothok khe palailaikha. 19 ta dophani bisingo Jamatia community, hai khe ba Jamatia dopha, Jamatia somaj, Jamatia somprodaini bisingo borokno o twibuk khulumma ter palailaio. Bisi brum brumno palailai phaimani o twibuk khulumma, hai khe ba Ganga Puja ter. Taklaibo teibo naithothok khe lukurokni bwskango phunuklaikha Jamatia bosongni wngwi Yalwkma Moyal song twibuk khulumma ter palailaikha. Tini phung kwchang jorao Yalwkma Moyalni twisa kwtharo ter rilaikha. Phung kaham, haino hai kha gwnang, maya gwnang lukurokno rangchakni khapangni takhuk tei bukhuk songno. Tini haino hai lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham. Tamni hinba bisi brumno o Yalwkma Moyal bai luajijak 56 bisi 56 bosor kakha taklai bai hwnkhe thangnai bo haino ang borok bai phaiwi o tongthothok halokni bisingo borok bai ang phaiwi o borokni kaisa ter, twibuk khulumma ter eba Ganga Puja hinjago. Thangnai bisio bo haino ang phaio, taklai bo haino borok ringmani bisingtwi borok bai haino hai kaham kwrwng khe malai phiyokha. 56 bisi khipi Yalwkma Moyal kok malaimung bai twibuk khulumma ter tini haino hai phung aisisiri jorao o Pitrani twi kwtharo, mane omo ta twisani twi kwtharo, twisani twi kwtharo Yalwkma Moyal bai luajijak or jaga jani ja nukhungni bagwi, jani ja kami hamkraini bagwi, nukhung hamkraini bagwi, moyal hamkraini bagwi diyai laimani, sur laimani. Chwng tini bo haino hai chwng borokni khuktwi chwng saimalainai, khwnalainai. Twibuk khulumma tamno hin kwbangma lukurok saimaya tongo. Ang nijebo saimaya, tei kwbangma borok bo saimaya tongna, eba tabok je rwngsrwng tongnai, rwngsrwngnai tei rwngsrwngnai nijerokbo saimaya, twibuk khulumma tamno hin, bahai khe a terno palinani nang, tamo khainani nang, chwng borokni khuktwi chwng detail saimalainai, joto khwnalaisinai, tei borokni sinimung nalainai, borok ekdom phung aisisi jorao satung phano phaiyakho. Or jaga twi kwtharo twi tukuwi diyai laimani, sur laimani, or jaga jati satrai satok laimani twi kwcharo phiyaba. Omo hai kheno bisi brum brum borok khlailai phaimani. Tangwi abono swngmung chwng borok bai koklam salinai. Puila yongno khulumo. Kaham. Phung kaham. Nini sinimung puila. Phung kaham. Oro media ni madhyome jara nai tongnai, khwnai tongnai jotto dorshok, srota, srokno phung kaham janago. Ani bumung hwnkhe Robindra Jamatia, Yalwkma Moyalni Panchai, omo chwng tabuk bachai tongmani omo Yalwkma Twisa. O Yalwkma Twisani bumung nawi chwng moyal khalaio. Tini chwng 56 tomo moyal twibuk khunulailaha oroni o chini moyal Yalwkma twino. Chwng omo hai khe bosor bosor chwng panchai swlaijak phano 5 bosor pore panchai swlaijago. Boni pore hai hai chonglai phio, omtwi hai khe bosor bosor 56 bosor kalaha tini. Chwng khunulaijakha chini moyalni jotto borok 17 ta para tongo, chini luku tongo, chini moyalo 17 ta lukuni jotto borok. Oroni o chwng family tongo 1208 family. O 1208 family ni jotto borokno jephuru phano kaha kwrwng khe, mungsani biyal kwrwi khe, mai, khul, mui, thai, mungsani biyal kwrwi khe dondo dosa, apod bipod, biyana siyana kwrwi khe tongrwjadi hwnwi chwng chini Yalukma twisano chwng diyai laijao, khunu laijao. O tini twibuk khuluma tero. Tero. Chwng oro kisa ma sasinai, chwng chini para hwnkhe Nakri bai para khalaio, chini Jamatia somaj, chwng simiya Jamatia somaj, whole Jamatia somaj. Lukung hwnkhe Nakri bai khalaio, chwng Moyal hwnkhe twibuk bai khao. Omo Yalukma twibuk, haini bangwi chini Moyal ni bumung Yalukma. A twi biyang thang tola? Omo o Gumoti o kwrwngwi. Bangladesh o thango, somudro o thango. Hwnkhe tei kisa tongkho, Moyal ni pore hwnkhe chini Supreme hwnkhe Hoda. Hoda hwnkhe chini Baba Goria mwtai, mwtai bai khao. Omo twi hai khe chwng tristoriyo chini somaj bebosta. Omo chini Bharatborsho ni Songbidan swnajakmani tabuk je election wng tongmani village committee election bo, boni sai swkang chwng omo mani 435 bosor kai tongo chwng omo twi hai khe khai phaimani. Hwnkhe jai hok puila chwng somaj kha khe chini Moyal khajakliya, chwng bui bai alga tongmani, khama Moyalo tongmani, chwng kagwi phailaha 1969 sono chwng kagwi phailaha, nirok nirok alka wnglai sidi hin tor khe ba ma kaglaiya de ba. Omo kagmani ya, chwng progress wngmani si, develop wngmani ta. Hakhe chwng tei kaisa oro nuyo Yalukma Moyal hwnwi khajak laha, khe chwng khalai jagwi tabuk jora chwng bisa kalai jalaha, bo khe ani sei Moyal ni chongjagwi okra, da Roktopodo, Roktopodo Panchai, hwnkhe yang digi tongo Panchaijwk boni loge, bo khe ani loge Panchaijwk, bumung to saya pha. Nini mung kisa sari da, Panchaijwk ba? Anna Kumari Jamatia. Nini loge song ro. Nong khe tabok khe tabok umuni. Sir Roktopodoni Panchai kwtal na? Panchai okra. Okra si. Bini loge song mo. Nini sinimung? Ani bumung khe Krishna Lokhi Jamatia. Do, do. Hingkhe tei kaisa swngmung do. Tabok to 56 BC kakha. 56 BC kakha he deba. Puila je ek ni simi khai omo chengwi phaimani a twibuk khuluma. Sabo puila omo naharmung bini naisingmung tamo, naharmung tamo, a puila tiyar je khlai phainai. Chengsanai, founder. Bo sabo. Founder. Chini Yalukma Moyal ni founder hwnkhe aphuru bo kwnwi no panchai. Khoroksa hwnkhe Bishnu Bhakta Jamatia, tei khoroksa hwnkhe Pabitra Ram, Pabitra Muni Jamatia. Yalukmani no? Yalukmani no. Borok to kwrwi kha hai da? Borok kwrwi kha. Bo 56 chwng 5 bosor ontor ontor chini sei swkang rok hwnkhe keu keu 7 bosor rok sa kajak panchai ta. Ei omo twi hai khe se chwng tabok chwng kwnwi 13 tomo panchai kwlai tong. Hwnkhe 5 bosor, 5 bosor khe hisab khlai nai sidi, 56 bosor je khe pa kaiwi nai. Khe chwng tabok chwng Roktopodo Jamatia, Panchai okra, ang Panchai kusu, Robindra Jamatia, chwng kwnwi hwnkhe tabok chini Yalukma Moyal ni 13 tomo panchai. Chwng tabok kai tong. Khoroknwi nini naharmung, borokni naisikmung, borokni abo hai yapri semung bai se norok omo hai khe tabok swk jora norok chakra wngwi phaikha. O borokni chaitokmung bai borokni je ter palaimano norok tabok bo pokmaya, mane palailai phaio hai ta. Mane abono koimung tabok je tasing je thai thangkha je tabok je rwngsrwng tongnai, specially rwngsrwng tongnai nani college student rokno nugwi phaiya ba mokolo kwlaiya ba ani. Norokno bahai khe a je norok ter palailaimani, twibuk khulumani, bahai khe borok norokni thani swrwngmung mannai, bahai khe phaiwi norokno loge rok phaiwi, bahai khe o terno, twibuk khulumani terno palainai borok. Salsa borok bo phainai belai na? Phainai, phainai. Mane tomungno borokni Hindu dhormo wngkha khe to, omo to Christian ni bagwi ya, joto Hindu ni bagwi se hai da. Hingkhe bahai khe swrwngmung mannai. Omo no ta nukya ba tamo kok charwmani nang le? Hambai. Chwng tongo, student rok tongo, tini bo tongo, koyek jona tongo, hai phano o dress najak ya, bes najak ya ba sini maliya ta tong. Tei chini projonmo, chini students rok borok sio, hai phano tabok khwnai tongnai joto rokno, jotono sani muchungo, chwng chini puthigoto bidya ma khe no chwng sikhito wngya. Chini somaj bebosta tongo, somaj bebosta ni achar, acharon, riti, niti, dhormo, sanskriti thungproi no sioni nango. Bo si chini manob sompod srishti khlaioni chini bera. O chini tongmung chamung culture no twiwi thangma khe si chini bibinno lama chwng kasloi tongmani drugs, bibinno nesha, bibinno tongmung chamung, ei bibinno o Yapri kas, chini Kokborok bai khe yapri kasleo hwnmani hai. Omtwi hai ni yakni chwng yok manai. Hinkhe student, bishes khlaiwi student chini Jamatia somaj simiya, pura chini manob sompodni students rokno ang koyoni muchugo, kok kisa kwcharoni muchugo, jani jani somaj jotoni tongo, chini Jamatia ni tongtwi, Molsom ni tongo, Koloi ni tongo, jotoni tongo, je chini oroni o 19 ta tabok 20 ta, Darlong soho 20 ta jonojati tongmani bisingo jotoni jani jani culture tongo, achar acharon, riti niti tongo, bura buri agi borok haikhe si palai khlai phaio. Bono pogwi chaya, bono twiwino sikhani loge loge chwng chini bura buri rokno sonman rwui, respect rwui, chini culture, chini dormo, sanskriti no chwng rokha khlaiwi ma tonglai bai janai. Jottoni thani koimung chini 19 dopha, ontoto Tripura ni 19 dopha jonojati, chini upojati, somproday sorokno jottono koijao, jani jani student, bishes khlai student chwrai chwrai tongnai rokno, jani jani somajni bura buri tongnai borokni no naiwi, bono onusoron khlaiwi chwng ma chole lainai, hakhe se chwng chini manob sompod srishti wngnai, chini desh unnoti wngnai, chini somaj to unnoti wngnai, desh unnoti wngnai, rajyo unnoti wngnai, hakhe se chini omo somriddho wngnai, hakhe se chwng bui bai hajaknai, swrwngjaknai moto respect rwjaknai, sonman rwjaknai. Tei kaisa swngmung, taisingmo nwng je samani, tabok je rwng swrwngnai tei rwng swrwngnai jikrok, o noni ter khlai laimani khwnabo mane phaimiya, khwnabo sibo hwnmani, borok bo phaikha hwnkhe se khlaimani belai samung na. Nije sak bai tang on the spot phai se borok a samung humung nok je khlaimani abo hai norok o kwbangma mwtai rijaknai o wasuk omoro warok khlaimani system rok saimani bai na. Swrwng manai bla. O swima rok ta. Kaima rok bahai bahai system khwnama to khwnao. Abono ta hwnkhe to. Hwnkhe student songno teisa ma koiphik jao. Tini je phainai to, koyek jona phainai to phaikhano. Je phaiya tongnai rokno ang koijao. Omo twi hai khe chwng bwskang bosoro bo khlaio nai, Ganga puja khlaio nai, Ganga puja ni bade para o bo puja khlaio, jani ja para o tei bibinno puja tongo. Aroni o jephuru phano somoi nawi ongso grohon khlai bai jadi. Hakhe se tabok chwng khlai tongmani no nirok sinai, nirokni poroborti projonmo phainai rokno bo nirok phunuk manai, sa manai, phwrwng manai. Hakhe se chini somaj rokha wngnai. Do phaidi, hwnkhe yang paithak, chwng o tongsi do. Yang ochai na? Do, tongdi. Tongdi, oro bacha di. Nwng khe ochai na? Tini je o twibuk khuluma, eba Ganga Puja terno diyainai ba joto, mane surinai, mane Brahmon hai ta ochai wng tong na. Nini sinimung tei kami boro nwng? Yalma. O Yalman. Harichandra. Hwnkhe ochai wngmani ta Yalma Moyalni ochai wngmani 15-17 bosor ta kai tongha. Hwnkhe 17 bosor bisingo je wngmani ochai wngwi chaya nungya karaigwi, je chini moyal hathwng, chini deso hathwng, chwng ha hoda hathwng, luku palai, moyal palai, ha hoda palaiyani bangwi chwng o ritino twi ma tongo, chaya nungya karwi bo sotto kubui ker kwthar bo twi ma tongjago ochaisa. Bwswk bisi nwng obo hai khe o twibuk khuluma terro nwng ochai wngwi manjak phaikha? 17 bosor. 17 bosor kakha? Taklai paikha? Thangnai bosor bo nwng namle na? Nwng nuk namle khe? Nugo. Thangnai bosor. O, manika o. Hambai. Hwnkhe khwnang tei kaisa swngmung. Nwng to 17 bosor. Khwnang di. Ani swngmung no nwng kok phirok ridi. Tabuk swk jora nwng 2025, 17 bosor kakha. 2025 kakha. Tak phainai bwskang 2026 o bo nwng hainai nwng jodi kwthang tong kha khe. O hayungo nwng tongmung kwthang tong kha, nwng bo, nwng no mang phinai ochai bwskang bosor bo haina. Jodi ang chukmaliya hwnkhe, o alkano je o rokha khlai manai, ker kwthar kwbui no twi manai, je wngmani kwbui sotto no twi manai, bo hai kheno sisyo hahai no poriboto ochai hin phwrwng rwo. Nwng chongwi najak de ba aborokno? He, chong yakho tabok jora twi. Chong yakho. Je agok phainai, je wngmani moya sorokno ulo kheno bo o moyalo phona masa hakhe chuknai. Hakhe o bo hai khe nojor mokolni nojor kwlai kaha khe o ha boni bangwi si o ochai ba siso manani de hwnkhe siso hwnkhe sisono bo ulo khe palon khlaini ha ta ang bura rakhe ba chuk yaphar khe ta. Nwng to 17 bosor kwlai phaikha ochai, tabo bai bachai phaikha. Kubuni dopha eba 19 ta dophani bisingo, jemon Jamatia somaj, Jamatia bosongno karwi kubuni bosongrok omo hai de, omo hai palaimani nukjak. Borok khe bo khlai manya rw bo rwngya. Omo hai khe ochai bo bachai manya borok. Norok hoda o simi no mai twibuk ter palaimani na? Chwng ha hoda moyal khamani chwng omo hai khe chwng ha hoda kaisa si chini Jamatia kaisa si uri dino twi laijak. Acha, acha, acha. Do, yang khe bo khe tolwa, bo khe nini mung, nini mung? Korta Bahadur. Korta Bahadur. Do, hambai. Ang khe tini bagwi aswk sinai, hambai.